I have been driving him for over 10 years, but the man never helped me with even 50,000. I killed them out of frustration. Now, this na suspect wey kill man, im wife, and all the children wey this man get. Now, im don comot after police don arrest am. Im don talk say e kill this man, e kill them out of frustration. Say im don drive this man over 10 years. Say this man never help him with even 50,000. Now, I leave this question into una hand, my country people. Now, according to the tori, this boy dey drive this man o, and this man dey pay am salary wey dey agreed. Understand? The agreed salary wey this man agreed say im go dey pay am, wey this boy too don accept say see wetin im go dey collect. Now, when these people don sleep, you don see wetin im use kill the man now. Im don use this iron kill this man, kill the wife and the children. Now, my question is, is it really responsibility of employee to dey give him, he or her employer money? Because this 50,000 naira wey this boy dey mention so, I no know whether this man be owe am 50,000 or e just believe say as you dey work for person, person suppose dash you money. Person suppose dash you money even after paying you salary. I'm not saying it's bad o, because normally people wey people dey work for too, at time people are wicked. Understand? I don see one pastor wey get driver just like this. E dey pay that guy 30,000 every month. Then the work wey this driver dey do is more than driving. This driver, na him dey wash some of this man children cloth. The man cloth and the wife own na dry cleaner wey dey come carry go wash o. Na still this guy dey carry go give dry cleaner o. But this pastor get two children. The one wey these children, some of the cloth, na this man dey wash. Na this man dey wash the car. Na this man dey clean the compound. No be inside the room o, the compound, na this man dey clean. At time, this man dey even go market. They go send am market, e go buy something, come give, make dem cook, give these people. Wey this guy bin cry be say, they go send am go market, him go go buy this foodstuff come. They go come cook this food. They no go ask am, you go eat or you no go eat. And if him late small like this to come to work, they go deduct him salary. And him get wife for house and three children. Two of those him children dey school. Now, him na member of this man church o. How is he supposed to be feeding himself three times a day and feed him children, send him children go school? When this guy say he no wan drive this car again, dem give am suspension for church. Say he no suppose stay back from work. Now, na the short story of my own experience about driving and driver, na him be that o. I no really know wetin be the problem of this boy going to kill him oga and oga wife and oga children. According to the tori, him say him don drive this man for over 10 years. This man never help am before. Now, wetin be una own take on this issue? My country people, na the question wey I get be that. Wetin be una own take on this issue? Wetin una think about this boy wey kill him oga, kill oga wife? Now, even when una answer this question, be careful of who you employed. Because these are the one wey dem carry come internet o, wey dem carry come social media. E get some wey you no go hear. Some will kukuma kill you. Some will kukuma connect kidnapper, they go come kidnap you. Some kukuma connect robbers, they will come rob you. And in the other way round, try to treat the people wey dey work with you well. Understand? Me, I get workers. I get over six people wey dey work for me. I dey pay the ones wey be staff salary. The ones wey be apprentice, I dey give them allowance. On top of that, e get the day wey business dey enter well, I go still give transport. I know say no matter wetin you do, who no like you no go like you. But make we try dey do good so that God sef go add him own protection to our own life. Now, wetin be una take? Make una enter comment section, share idea. Una don see this story, wetin be your take on it? Enter comment section, share your idea, make people for follow learn. Gracia, my people. I love una.